Aññí hoóidde uncle, one ki buzó? Fuain iínor hotábattára loi, fuain iínor galot mazé fan dehá loi one ki sinta goró iínor babote? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hoyek din age ekkán zaga bái añáre aiyí de cómot mazé uggúa Bangladecí uncle nomás foribólla uzu banar. Uzu banar de cómot mazé añárar duwá Rohingya bái, ítarar boiyos 10 óite 13 bosóror mazé óibo. Báiyain híine ekzon loi arekzon loi hotá hoi hoiyaré fan sabai sabai aiyér. Hétukkúnor mazé Bangladecór uncle uggúaye hoódde, "Ó futuwal, onorá lekáfora nogoró né ki? Boiyos ibát mazé kintu onorár galot mazé fan tákibar hotá noó." Hétukkúnot mazé fuainnúne juab dedde, "Fanná foillé ki óiye? Fan háile kiyór ocubida?" Hén hoiyaré uncle uggúare mukoré hala gorí félaiyé. Aññí hétukkúnor mazé dekíyaré bicí afsós laiggé. Añáre hoódde, "Ó báina, iín fuaindór hálot dehónne. Endilla ekkán obosta hóraf ói zargói diya." Hén hoiyaré aññí hoóidde uncle, one ki buzó? Fuain iínor hotábattára loi, fuain iínor galot mazé fan dehá loi one ki sinta goró iínor babote? Uncle uggúaye hoódde, "Ó báina, iín fuaindór honó hosúri noó, iín bafor hosúri, maar hosúri, egana guctír hosúri." Mor adoror bái edde bóinain ókkol, añáttu jiníccán bicí dekíyaré afsós laiggé. Onorá yó é fua híinor babote onorá ki sinta goró? Aijja cúdu hé duwá fua noó, aró házar házar cóta cóti kiyamot mazé fuain ókkolor hál obosta bicí burar híkka zargói de dahá zar. Onorár dilot, onorár mainot mazé hon jiníccán guzorer fuain híinor babote, ki fuain híinor hosúri, ki mahaldar hosúri, ki cómazor hosúri, ki bammar hosúri, ki ustador hosúri? Onorá hámaka comment boxot mazé zanaibá. Hás goríyaré añáráttu, añárár ziín niki generation ókkol asé, tarálla bicí sinta gorón sa, tarálla bicí báfon sa. Allah taala añára beggúnoré, zedún niki añárár Rohingya new generation ókkol aibó ehón asé, ítararé hás gorí bicí diyan diyaré duniya yíanottú zai faribólla beggúnoré toufik douk.